सबको पता है, त्रिपुरा में आजकल भाषा को लेके बहुत सारे जंग छिड़े हुए हैं। तो मैं ये आप सबको बता दूं कि भाषा की कोई लिमिटेशन नहीं है, है ना। और बंगाली एक ऐसी भाषा है जो सिर्फ बंगाली हिंदू या फिर बंगाली जो मुस्लिम्स हैं उनमें लिमिटेड नहीं है। जो ये बंगाली भाषा है, बंगाली लैंग्वेज है, ये कभी एक समय त्रिपुरा की राजभाषा हुआ करती थी। इसकी एविडेंस मैं आपको दे रही हूँ। कोलकाता के लोग किस टाइप के बंगाली बोलते हैं? बहुत ही शुद्ध बंगाली बोलते हैं ना। कोलकाता के लोग बहुत ही शुद्ध बंगाली बोलते हैं, पर त्रिपुरा के लोग जो बंगाली यूज करते हैं वो थोड़ी सी अलग है। त्रिपुरा की राजभवन में, त्रिपुरा की राजघराने में जो बंगाली भाषा यूज होती थी, उसमें से जो टोन होता था, जो छाप होता था, भाषा जो बोलते थे ना, उसमें जो छाप आता था ना, जो टोन आता है, वो आपको मैं कुछ वीडियोस के जरिए दिखा सकती हूँ। और आप खुद भी फॉलो कीजिएगा, जरूर फॉलो कीजिएगा इस मैटर को। उसमें नोआखाली, अखोरा, ब्राह्मणबारिया और कुमिल्ला की जो टोन आता है ना, जो बंगाली बोलते वक्त जो टोन आता है, वही टोन आपको त्रिपुरा की जो राजघराने के लोग हैं ना, वो जब बंगाली बोलते हैं, राजघराने के लोग बहुत अच्छी बंगाली बोल सकते हैं। अगर वो नहीं बोल रहे हैं अच्छी बंगाली, तो समझ जाना ये धोखा है भाई। सबको बहुत अच्छे से बंगाली बोलना आता है और जो बंगाली बोलते हैं ना, उसमें ये टोन जरूर आपको सुनने को मिलेगा। अगर विश्वास ना हो तो आप खुद इसमें रिसर्च कर सकते हैं। বুঝছেন? তো আমার মানিও আগে, তা আমার খুব বাবার ছবিটা আমার খুব সুন্দর লাগছে কি। তো অনেকগুলো রং থাকে তো, পড়ে থাকে তো, এই রং দিয়ে সব তুলে আনে কি আমি। কেউ জানো না কেতা করে এটা, বুঝছেন তো কথা। তো আমি এটা দেখে বড় ঠাকুর যে স্বপন চন্দ্র বড় ঠাকুর আছে না, তে আমারে রং দিছে। আমার ছবি, হরির ছবি দেখে কি, তে ছবি আঁকতে পারবো। बस मैंने आज इतना ही बताया है। आशा करती हूँ आप लोग इसमें और भी जांच पड़ताल करेंगे, देखेंगे, सुनेंगे। बहुत कुछ छुपा हुआ है, बहुत कुछ सच्चाई बाकी है, जिनमें से पर्दा आप लोग खुद ही उठाएंगे। इसी उम्मीद के साथ आप सब खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और दोस्तों, अपनी सच्चाई से मुकरिए मत, सच्चाई को जानने की जरूर कोशिश कीजिए। जय हिंद। Phung kaham takhuk tei bukhukrok, phung aikhe hwnkhe no David Murasing ni poro domki. Dophano kebengnairok, dophani future generation no sokomornani bagwi nai sak saichungni hamkraini bagwi chaitoknairok phung aikhe nano domki rwo. Ang to democratic country o ani bo rights tongo kok sanani. Ang tini oro post khaikha, abo hai sanairok nijeni bwsano Bisramganj English medium se poriro, abo hai sanairok, grammar bujidi. Abo hai sanairok mane plural, oro kintu single borok no ang saya. Abo se buino khe kok wanjwini giyan rwi tongo. Oro ang keboni bumung mention khaiya, tei plural number abo hai sanairok hinwi se sao. Phiyaba logo logo no khoroksa bukhuk nini sago bago kwlaijagwi tamo khai kwnai de, bago kwlaijagwi logo logo no ano domki rohorkha. Go bukhuk no norok jotono sininai Tanushree. Actually, agi bo student kaham no tongmani, phiyaba tabuk tamung thangkha norok bo sai mano. Ano domki rohorkha bo, bini sago kwlaijagwi, hingke delete khaibaikha. Obono poroborti kale ang ma swikha, गुस्से को पालना सीखो। पहले तिपरासा का विरुद्ध बोलोगी, तिपरासा का विरुद्ध बोलोगी तो सामने एक सिपाही मिलेगा। Tiprasa ni birudde kok sake ano sipai hisabe bwskango ang kebengjak mannai hinwi saka. घर का बात करोगी तो दोस्ती भी निभाऊंगा, लेकिन जाति पहले, और जो सच बोलते हैं वो डिलीट नहीं किया करते। Thank you, take care and go ahead with your mission. Bini bumung khoi tang aro jaga kunu sama kwrwi norok nuk khna, hai phano bini sago kwlaijagwi o bepar no twi no bono domki rohorkha, hingke ang swikha. Tiprasa ni birudde sakhe tamo ma sanai, hai phano bini bumung khoi sama kwrwi, kintu bo bago naharkha ta, bo sama gwnang khaima gwnangwi. Hingke bo sao, "Don't be so much cheap, family ko beech mein mat lave mard," hinwi sao. Bini family no tobo hai rai hinwi bo saka. Mane bini sago khlaijak thangkha tabo. Bachcha hai chhota sa, usko to bakhsh do hin sao. Bini chwraini bagwi belai kha nangjak kha ta. Hingke bo sago khlaijagwi. Tujhe ticket chahiye to earn it, but mere bachche ke bare mein bol ke nahi. Ar to bini bwsani bumung, bini bumung kono swima kwrwi. Kintu sago nangjak kha. Hingke tabuk norok wansugwi naidi. Borok kintu sai mano borok je dophani birudde borok samung tangwi tongo. Kintu nijini bwsa bwtwini bagwi borok bwswk care. Bono sago kwlaijagwi amswk khe tension. Nijeni bwsa bwtwi sak saichungni bagwi hinkhe. Borok kintu jara Devanagari ba Tiprasano kebengnai, Tiprasani birodi sanai, borok kintu prottek khe nijeni bwsa bwtwino English medium o phwrwngo, kaham phwrwng. Kintu buini bwsani beparo hwnkha khe borok dophani birudde thangwi phano sak saichungni hamkraini bagwi buini bwsani birudde khe borok kubuni dophani kok bai samung tang. Hingkhe ang sakha, "Tumhara naam maine kab liya, kahan pe liya, khud ko kyun apne aap doshi mante ho, iska matlab tumko malum hai tum doshi ho." Ang sakha, "Nwng sak sakno doshi manwi nawi no sak sakno bago khiklai nakha." Hingkhe wansugwi naidi, ang teibo sakha, omono Kokborok bai sasino, 16 lakh Tiprasa boni bagwi khe borok chinta kwrwi. 16 lakh Tiprasa borokni bwsa bwtwi tabuk kwbangma hajar hajar student porikha rwnai madhyamik 12. Borok English medium pornai rok Bangla bai swi manglak, porwi manglak. Borokno hwnkha khe borok Bangla bai ta proshno sapok rinai, Bangla bai swidi hinwi sanai, Devanagari bai swidi hinwi sanai. Hingkhe hajar hajar Tiprasa bwsa bwtwi rokni rajnitik phaidani bagwi, borokni sak saichungni sarthokni bagwi, dophano kebengwi, borokni bobiswtni bagwi khe borok chinta kwrwi, kintu boni bumung se khuyaku. Othocho borok sago bago najagwi nijeni bwsa bwtwini sak saichungni bagwi bwswk tension, bwswk chinta. Omo hai borok rokno, jati dophano kebengnai rokno borokni bektigoto life o chwng thangya phano borokno murtur jobab ma rwnai, murtur jobab borokno, murtur jobab ma rwnai. Naidi, 16 lakh Tiprasa, hajar hajar student, buini bwsa bwtwini bagwi borok tension kwrwi, buikhe thwikhe thwi thang thang hai se. Ma pori yang thang, lekha ring yang thang, kono tension kwrwi borok. Kintu sak saichungni bagwi khe, nijeni bagwi khe bwswk fikar. Boni bumung se khuyaku. Boni bumung se khuya, boni bumung se khuma kwrwi, othocho bago nawi nai, ang hamya sama gwnang ba, ano sakna hinwi wansugwi nai, nijeni bwsa bwtwini bagwi aswk tension, aswk careful. Borok sio, borok je chaya samung khai tongo. Nijeni sak saichungni kaham khe borok sai mano. Kintu buini bwsa bwtwi lakh lakh Tiprasani bagwi khe borok wansukya. Kintu, my dear, norok kaisa mistake khai tongo. Tini nwng sak saichung bwsa bwtwini bagwi aswk careful. 16 lakh Tiprasani bwsa bwtwi, 16 lakh Tiprasani bagwi nwng careful ya, borok kwma khe kwmai thangthang thangthang. Kintu muitu narwk di, Bangla o kaisa kok tongo, "Gute pore gubor hase." Muskhi kwran khamo, miskip kepek khe mwnwio. Nwng muskip kepek bo, muskip kwran nwng bo sokjaknai. Chwng Tiprasa rok swkang thwiyano nwng salsa pore ma komornai, nini bwsa bwtwi theke suru khainai, nini bongso adibo. Karon dophani birud thangwi nai kebo o swngcharo nije sak saichung kwthang tongwi maya. Nini dopha komor kha khe nwngbo komornai, nini bwsa bwtwibo komornai. Nwng soi soi nini bwsa bwtwino hamjakna se rwngya khoisi. Careful se wngya kho. So be careful Tiprasa rok, tokla sikari tei tomsa sikari ni theke chwng careful ma tongnai. Bono ma sininai, murtur jobab ma rwnai, bono tongmung chamung no chwng ma naisiknai. और आप लोगों का खोखले धमकी से डेविड मुरासिंग डरने वाला नहीं है। एक दिन सबको मरना पड़ेगा, दुनिया छोड़ के सबको जाना पड़ेगा। ये सब खोखले धमकी हमको मत दो, किसी और को जाके दो, हम डरने वाला नहीं है। ओ, हमको डराना चाहते हो, हम डरता नहीं है। जो होगा देखा जाएगा, लेकिन सच बात बोल के रहेंगे। जहां पे तिपरासा का विरुद्ध बोलोगे, वहां पे मुंहतोड़ जवाब मिलेगा।